Guys, Changoubung kache u ahi na. Hiche khu kan mat kit diu ahin. Tua Changoubung a kona kahung kipatdoh diu tai. Changoubung kan khel diu tai. Tua hi Changoubung a kona Kangpokpi kan jot diu ahi. Tipe hi jing e. Changoubung lampi vang hin sem jou leu nom ding ahi a. Tuteti a vang hi. Mun khat khat hi nom lheh jeng tan. Lampi jong len in gal um toh. Eiho kikah lah a kijot ton ho beh hi ahung nop jongle apha hi. Weh, wow, guys. Weh, wow, guys, gamsa e. Weh, wow, guys. Changoubung Leikon, lai Leikon hitan o. Miten thingkeh snow bang eibol ui. Nalai dip damlou hei mo kan. Lampi vang chu nomlou lai ho chu ol cha cha che uvin. Wow! Agam nop toh. Che ve vo, guys. Tua hi Kangpokpi lang kan jot u hitan o. Lang lai jong hi, ka pan chet u jong ho Milong ho umna in. Tua vang um behseh ji talou. Amaho nasatah a kichat tho u dan hi Audience Farm lang. Chulai ho hi na, kamasang ho khu. Lai ho kamasang a in um ho khu hin. Hilai hi, tilai jong chu khat khat um ji tho. Milong ho hi. Tua hi um ji talou na. Ai, sipai jong set ta. Sipai jong set tan. A guard u ha, a khu hi a guard u ha, motor to vang vang ke talou ong. Oi, lang lang a jong kilhai lele tam o, guys. Aki kitung thim man tai be e. Hello. Na ding tin cheng jong ka kiphatan. Gel lou lam be be in. Lai jong la thingphung lhu dan hi. Thingphung alhu in. Lam vang cha he he ong. Ei bang bang. Kangpokpi lang akilhung deh deh tan. Gal um a pat a hilang jong kipha behseh talou hin, tuni chu gal um vang ahi, eiho hi lai chan taphou chan hi. Kijot mat ji hin na. Tu a jong kiche mo di pon. Ajeh chu eiho chenna ho hi chuti tah serious tah bon lou. Wow. Lang chun khut koi doh he upa. Gari atou teng le khut koi doh lou ding. Ati lou gari hung teng gari in na khut an at kha na pa. Iman jong na khut at. Upa ku chu chung in jong chite chu sim ji chu na. Lai Kangpokpi bazar hi lou va lai hi vang Kangpokpi kan tau hi. Sadar Hills ban lai a chu lai dunga jong hi ajat jat thil ajat jat na kihal a na. Tu chunga bon hi Sadar Hills bon ho sanga hi gimnei mo jo hi. Sadar Hills bon vang chan a gimnei mo mo. Mipi jong na kithutu. Tulai hi kijot ding ti jong la koima cha jong lunglut behseh talou. Thunit lel mana hi mi bou mo jao jao ahi a. Kangpokpi kan pha kit tauvin. This is Kangpokpi again. Kangpokpi bazar sung tan. Gari ho jong kihei lah lah jing uvin. Wow, DC Road. This is DC Road again. DC Road kahung kal kit tauvin. Chule Keiho Veng Road, IVR Road. village road. Lampi jong nom tapon. Lampi jong phon cheh cheh jeng in. Tuni ka chate ni hi. Apa kan na kola ba. Bung ka tin chang bung khat le pha hon tai o. Ais. Apa, phone na ka nu na kola bottle na sei di cho. Ko jo ni jo bi no bi jo. Nan sei po wala. Thu. Oh, in gei ta ve.